Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ntawm no hais los ntawm Qais Hli Channel, es zoo siab thiab ua tsaug uas nej los koom nrog rau kuv. Tsis hais dab neeg kwv huam neej neeg sab sij huam saum huab cua no los tas li. Yog li ntawd xws li hnub no kuv npaj npaj yuav rov qab los tham txog ib zaj neej neeg, ces ncaj lug los ntawm ib tug viv ncaus. Es nej sawv daws ho qee lub sij hawm thiaj los mus koom nrog rau kuv li ib nyuag pliag mus ntxiv tom ntej no, seb tus viv ncaus ntawm no nws zaj neej neeg ho yuav muab tham tau mus xaus zoo li cas. Tus viv ncaus zaj neej neeg ntawm no nws kuj tau rau lub npe hais tias, koj ua neej zoo li cas lawm? Yog li ntawd xws li tus viv ncaus zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab tham raws li hauv qab no. Lub sij hawm dhau ntev ntev no los lawm, kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais nrab. Tiam sis mas lub caij nyoog nyob rau thaum uas peb tseem nyob rau nram peb lub qub zog thaum ntawd, ces peb nyob rau lub nyuag zos npab npab noj tas zog na. Ho kev tsheb tuaj kev tsheb loj tuaj los tuaj nyuaj nyuaj kawg nkaus twb tuaj tsis txog. Ces yuav tsheb cav tuaj los tuaj nyuaj nyuaj tshaj plaws. Ces nyob li thaum ntawd peb lam muaj ib pab ntxhais nyob rau peb lub zos tab sis tsis muaj hluas nraug kiag ces yog no txom txom nyem hluas nraug kawg nkaus na. Ces lub sij hawm dhau nyob li thaum ntawd peb twb ua hluas nkauj los nyob tau ob lub xyoos peb lub xyoos ces mam li tsim tau txoj kev tsheb nkag los rau hauv peb lub zos yog ib txoj kev zoo. Nyob li thaum xub pib ntawd mas lawv cov laus tsuas yog hais tias siv lub dag lub zog tuaj mus khawb xwb tsis muaj tsheb pab li txheej niam no. Ces tseem tau txoj nyuag kev me me aiv phem phem xwb. Ces tom qab no mam li tsim tau txoj kev tsheb nkag los rau peb zos. Ces thaum ntawd mam li tig muaj hluas nraug mam li muaj Hmoob tuaj tham rau ib tsoom ntxhais nyob rau peb lub zos. Ces thaum ntawd txawm muaj ib tug tub hluas nyob rau hauv Los Tsuas no thiab txawm tuaj tham tham tau peb niag niam hlob tus ntxhais. Ces thaum ntawd nkawd twb sib tham los tau ntev kawg nkaus lawm thiab, tau thaj tsam li ntawm tsib rau lub hli ntawd lawm. Ces tab tom ze rau thaum ntawd peb noj peb caug, ces peb txawm tuaj mus pov pob na. Peb txawm tuaj mus pov pob ces ua cas tus niam hlob tus ntxhais no nws tus hluas nraug nkawd ob leeg txawm ua ke ntxiag. Ntuj, yus ntsia lawv kuj yog sib hlub kawg nkaus lawm na, tab sis thaum ntawd tuaj txog ua cas tuaj pov pob ib nyuag pliag. Ces tus niam hlob tus ntxhais no thiab kuv wb txawm sawv ua ke. Ces ua cas nws tus hluas nraug txawm ntsia ntsia wb tag pov pov pob ib pliag ces thaum pov pob los xaus es yuav los noj su ntawd ces tus niam hlob tus ntxhais no nws tus hluas nraug ho cia li tig los mus nrog rau kuv los rau nram peb tsev. Ces kuv hais rau nws hais tias ua cas nws twb tham tham no tus viv ncaus ntawd lawm ua cas nws tseem los tham kuv thiab. Es nws los tham kuv li ntawd nws tsis ntshai ib tsam kuv tus viv ncaus ntawd chim thiab tu siab rau kuv, es kuv tsis xav kom kuv cov viv ncaus leej twg yuav tu siab rau kuv. Ces tus hluas nraug ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias no kom kuv txhob xav ntau thiab nkawd sib tham ntawd los tsuas yog hais tias sib paub tas kev phooj kev ywg, es twb tsis tau sib tham txog lossis tias tsis tau hais txog qhov yuav sib yuav rau lub neej yav tom ntej. Es nws tuaj ncig ncig saib no thoob plaws rau peb lub zos ntawd ces nws kuj los pom txog rau peb niam hlob tus ntxhais ntawd kuj kheev tham kawg nkaus nws thiaj li tau los ua phooj ywg nrog xwb yuav kom sib tham zoo, es ua nkauj ua nraug mas nkawd tsis muaj. Ces nws cia li los hais no ces nws hais tias ua yog li ntawd kuv puas kam tham nws. Ces nyob rau thaum ntawd kuv txawm hais rau tus hluas nraug ntawm no, o, no kuv ua tsis tau li ntawd, txawm tias neb yog phooj yog ywg xwb los kuv twb pom neb yeej sib sib hlub sib pab kawg nkaus lawm. Es kuv ua tsis tau li ntawd, nyob tsam ib ntsis koj mus lawm, ces tom qab tuaj no kuv tus niam hlob thiab tus viv ncaus no los yog hais rau kuv hais tias yog kuv txeeb no nws tus hluas nraug tham. Es txhob ua li ntawd, txawm hais tias koj los txog rau ntawm peb no lawm los koj rov qab mus rau pem kuv tus viv ncaus. Ces thaum ntawd kuv hais nws ces nws tsis kam mus li na, ces nws pheej nrog kuv nyob ces kuv txawm los ua su peb noj su tag. Ces kuv tus viv ncaus pem tsev pem nws txawm li dhia tuaj txog rau nram tsev thiab nws tuaj tos nws tus hluas nraug nram no na, hais tias twb noj su tag lawm es kom rov qab mus pov pob es wb puas tau noj. Ces kuv txawm hais tias wb twb noj tag lawm thiab mus los mus tab sis kom nkawd mus ntej kuv mam li lawv qab. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug no lossis tias nws tus hluas nraug, kuv tus viv ncaus tus hluas nraug ntawm no tseem tsis tau kam mus na. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom yog kuv tseem ua dab tsi los sib tos peb mam li mus. Ces thaum ntawd kuv yeej tsis ua dab tsi tab sis twb yog kuv ntshai tsam kuv tus viv ncaus no nws tu siab. Ces no kuv thiaj tsis tau kam nrog nkawd mus ces nkawd twb mus lawm os. Nkawd twb mus lawm ces kuv mam li lawv qab tab sis ua cas nkawd mus zoj xwb ces tus hluas nraug ntawm no nws twb ho dhia rov qab los txog rau nram tsev, nws hais tias ua cas kuv ua dab tsi kuv tsis tau tuaj. Ces kuv txawm, kuv twb tsis ua dab tsi los kuv los zaum xwb tab sis kuv tsis paub hais li cas rau nws ces kuv txawm hais tias twb yog no kuv tseem mus no tsuas zaub nyuj pub nyuj xwb, es kuv thiaj li kom nkawd mus ua ntej, yog nws twb los lawm ces wb mam li mus los tau. Ces thaum ntawd kuv txawm nrog nws wb mus thiab os, wb kuj ua ke mus txog rau pem. Ces kuv tus viv ncaus ntawm no los nws kuj tsis chim thiab, nws kuj hu wb ob leeg kom mus peb rov qab mus pov pob, ces nyob li thaum ntawd peb kuj los mus pov pob. Pov pob pob txaus ces yuav tsaus ntuj tiag lauj, yuav tsaus ntuj tiag tiag ces tav caij nws los mus tsev lawm lauj. Ces tus viv ncaus ntawd txawm hais rau nws hais tias twb tsaus ntuj lawm, ces tsam ib ntsis nws los mus tsev tsaus tsaus ntuj ces kom nws los mus tsev. Thaum uas tseem pom kev ntawd ces nws tsis kam thiab os. Ces nws txawm hais tias nws hmo ntawd ces nws txawm yuav los nrog kuv nyob es los nrog kuv sib tham. Es nws yeej hais kiag li no rau kuv tus viv ncaus ntawd hnov na. Ces kuv yeej ntshai rwg, kuv yeej xav tau rau hauv kuv lub siab, kuv tsis hais tawm tab sis kuv yeej xav twj ywm tias ntuj, cas nws ua cuag li no, nws hais cuag li ntawd ib tsam kuv tus viv ncaus no tu siab. Ces kuv yeej yig yig thiab os, kuv tsis kam, kuv tias yau, koj nrog kuv nyob li cas es twb tseem tshuav kuv tus viv ncaus ntawm no ne, es koj tham ib tug tag ces koj txawm los tham ib tug es koj ntsia wb tsis tseem ceeb li puas yog, koj thiaj tham li ntawd puas yog? Kuv hais li no xaus nkaus ces kuv tus viv ncaus ntawd txawm teb tias ho yau, no nws thiab kuv wb es nim tau sib tham zoo ua phooj ua ywg xwb es yog nws nyiam koj ces tham koj los tau mas. Ces nyob li thaum ntawd kuv tus viv ncaus no los nws txawm teb li no thiab. Ces kuv tsis paub hais li cas lawm lauj, tab sis kuv yeej xav twj ywm tsam ib ntsis kuv tus viv ncaus nws chim thiab nws tu siab lawm nws thiaj li hais li ntawd. Ces kuv txawm hais rau tus hluas nraug ntawm no hais tias kom nws kav tsij los tsev, txawm hais tias nws yuav tuaj nrog kuv nyob los cia lwm zaus tso thiab no wb sib paub kom ntev me ntsis nws mam tuaj nrog kuv nyob. Ces kuv hais li no rau nws ces nws kuj tsis pom qab li cas, nws txawm nce tsheb los mus tsev lawm. Ces kuv kuj tham tham nrog rau kuv tus viv ncaus ntawd wb kuj sib sib tham ces nws txawm hais rau kuv tias no yog hais tias kuv tham ncaj nws tus hluas nraug ntawm no lossis tias nws tus phooj ywg ntawm no mas tej zaum kuj yuav zoo thiab. Es sib tham ntev mus yog sib nyiam los no yuav los ntxim yuav zoo, rau qhov tias nws tus phooj ywg no nkawd yeej ua phooj ywg los ntev ntev kawg nkaus lawm. Es tus phooj ywg no nws yog ib tug txiv neej uas txawj xav thiab hais lus zoo kawg nkaus. Nws niam thiab nws txiv lawv muaj nws ib leeg yog tus tub hlob xwb, lawv yeej muaj kev cia siab rau nws. Tsis tag li ntawd nws los kuj coj zoo, niam thiab txiv lawv thiaj li muaj kev cia siab rau. Ces thaum ntawd kuv tus viv ncaus no los nws kuj qhuas qhuas kuj hais li no rau kuv ces kuv txawm hais dag ntsuav rau kuv tus viv ncaus ntawm no tias ntuj, koj lam hais rau kuv xwb qas koj twb mob mob siab los sav. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv tsis mob siab as, wb yog phooj ywg xwb, wb twb tsis tau sib tham ua hluas nkauj hluas nraug. Yog hais tias hluas nkauj hluas nraug lawm no mas thiaj li yuav mob siab yam li koj hais. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus viv ncaus ntawm no hais tias koj lam dag xwb as, es neb sib paub ntev mus no, es neb nim ua phooj ywg xwb ntag, neb tsis sib tham li ntag. Ces nws mam li hais rau kuv tias ab, es yus nyiam nws los nws twb tsis nyiam yus ne, es yuav sib tham tau li cas na? Hais tsis ua phooj ywg muaj kev nyuaj siab dab tsi los sib tham sib qhia, yam pab tau los sib pab xwb mas. Ces nyob li thaum ntawd kuv tus viv ncaus no nws kuj tham tham li no rau kuv ces tsaus ntuj wb los tsev. Ces lub sij hawm dhau los rau tom qab ntawd ces tus hluas nraug no nws txawm tuaj tham tham kuv lawm xwb lauj. Ces nws kuj tseem mus saib saib tus viv ncaus ntawm no tab sis mas nws tsuas yog mus zoj ib pliag rov qab los nrog kuv nyob xwb. Ces wb sib sib tham los tau ib ntus tom qab, ntshe twb yuav ze rau ib xyoos ntawd. Ces ua cas thaum ntawd kuv kuj hnov zoo li nws niam thiab nws txiv lawv tseem muaj ntsis txwv. Lawv tseem hais rau nws hais tias nws yog ib leeg tub hlob, lawv xav tau ib tug nyab kom siab loj siab dav. Es nws tuaj tham tham kuv kawg nkaus, nws puas no paub txog hauv kuv lub siab thiab puas hnov luag tej hais txog kuv tus kheej, hais tias kuv lub siab kuv tus neeg ntawm no kuv coj zoo li cas. Lawv kuj hais li no rau nws kawg nkaus. Ces nws hais rau lawv hais tias nws ntsia kuv los kuv kuj coj zoo thiab. Ces nws lam tuaj tham kuv, tham thiab tham ntev ntev, tom qab no wb twb sib tham los tau ob lub xyoos ntau ntawd. Tab sis kuv txawm los ntsib tau nrog rau kuv ib tug hluas nraug tshiab lossis tias kuv tus txiv. Ces thaum ntawd kuv tus txiv wb no sib ntsib los tau ib vij lossis tias ib as thiv xwb. Ces thaum ntawd kuv tus txiv no nws tuaj tham kuv mas nws yeej hais li no rau kuv, nws yog ib tug neeg uas laus tawm lawm kawm tiav tag tab sis tsis tau laib hauj lwm. Ces nws xav los yuav ib tug poj niam, es nws tsis yog tias nws yuav tham ua hluas nkauj es sib tham sib tso dag kom ntev ntev. Nws tham tau yog tias haum siab ces nws xav yuav seb kuv puas kam yuav. Ces nyob li thaum ntawd los kuv kuj tseem xav hais tias nws lam dag xwb na, ces kuv kuj lees lees rau nws thiab kuv kuj teb teb rau nws. Tab sis qhov tseeb tiag kuv yeej muaj kev cia siab hais tias kuv yuav ua siab ntev tham kuv thawj tug hluas nraug. Es txawm hais tias kuv yuav yuav los kuv yeej yuav kuv thawj tug hluas nraug xwb, es tus ntsib tshiab ntawd ces zoo zoo ib yam li tej niag neeg uas sib pauj ib vuag dhau ces zoo zoo tso dag ces lam dag xwb. Ces koj seb dag thiab dag na, lub sij hawm dhau los tau ib nyuag as thiv xwb ces no nws txawm tham rau kuv hais tias nws yuav tuaj tos kuv wb mus ua si, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, no koj lam hais xwb, koj yuav cas tuaj tos kuv tau wb mus ua si os. Ces kuv pheej twv twv nws thiab los mas muab hais tiag los thaum ntawd yus tsis nyiam nws tiag. Ces yus hais lus los txawm hais saib tsis tshua tau nws pes tsawg, ho zoo nkaus li yus tseem tsis tshua nyiam nws pes tsawg, tsis tshua quav ntsej nws. Ces lam hais tias aws tuaj aws tuaj mam li npaj, tab sis mas thaum ntawd yus lam teb teb li ntawd tag yus nyob yus, yus yeej tsis npaj yus tus kheej tias yuav nrog nws mus ua si. Ho yog hais tias yog kuv thawj tug hluas nraug no mas kuv yeej npaj ceev nrooj ntag, kuv yeej npaj ceev nrooj kuv yuav nrog nws mus ua si ntag. Ces thaum ntawd kuv niag txiv no nws tuaj ces nws tuaj tos kuv mus ua si no lauj. Ces nws yog ib tug neeg laus taw lawm lauj, ho kuv ces nyuam qhuav loj xwb ces nws tuaj dag kuv hais tias wb mus ua si no ces nws cia li muab kuv thauj los yuav lawm. Ces los ua ib lub neej nrog rau tus neeg yus tsis nyiam. Mas ntuj, yus yeej tsis xav nrog nws nyob, tsis xav lus zoo rau nws noj ib pluag mov yus twb tsis xav koom nrog rau nws. Ho mus txog rau tom yus tej neej tsa yus ntsia nws mas yeej ntxim ntxub tshaj plaws yeej tsis txaus nyiam ib qho luaj cas. Ces thaum uas kuv los mus yuav tau kuv niag txiv no lawm lauj, ces kuv tus hluas nraug ntawd nws mob mob siab kawg nkaus. Ces nws tuaj txog rau tom tsev ces nws yeej tuaj quaj quaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces nws hais tias no nws yuav tuaj tham cov yau, nws yuav yuav cov yau mus hlub rau kuv ntsia. Tab sis nws lam hais xwb, nws lam ua zoo kom no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho txhob tu tu siab xwb. Ces thaum ntawd nws yeej, kuv yuav txiv lawm los nws yeej tseem tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv. Tab sis lub sij hawm dhau los rau ntev tom qab no, kuv thiab kuv tus txiv wb no kuv tsis paub hais tias ntshe ua hluas nkauj hluas nraug tsis tau sib paub siab, tsis tau sib xyum siab thiaj li tsis txawj sib hlub tsis txawj sib hwm. Ces ua ib yam hauj lwm dab tsi los nws tsis pab kuv kiag li lauj. Nws yog ib tug neeg uas kawm tiav los lawm, nws yog ib tug neeg laus taws. Ces tsis hais sib cav sib ceg lub sij hawm twg ces nws siv kas mees los tua kuv xwb. Ces nws siv kas mees los tua kuv tuag nthi kuv yeej hais tsis tau ib los cas ces kuv me nyuam yaus xwb thiab ces tsuas quaj quaj. Thaum hais tias chim dhau lawm es mus tham rau kwv rau tij los mus txog rau hauv kwv hauv tij, ces hais tom ntej rau tom qab xwb piav tsis tau ib los tseem ceeb. Ces cov kwv cov tij lawv rov qab muab yus nias qees rov qab los nrog rau yus tus txiv no nyob xwb. Ces lam los ua ib lub neej es nim lwj siab ntsuav. Ho nws yog ib tug neeg laus taws lawm ces nws xav mus tham hluas nkauj los nws los dag kiag yus kom yus muab nyiaj rau, los yus txawm cia li muab twj ywm rau lawm thiab yus yeej tsis nco qab ras txog tias tsam nws yuav dag. Tab sis nws txawm mus tham tham hluas nkauj tham ib co poj laib xwb. Ces muaj ib zaug kuv chim dhau lawm ces kuv txawm khiav mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv. Ces thaum kuv khiav mus txog ces cov neeg zej zog lawv sib tw hais rau kuv, Ntuj, thaum ntawd twb xav tias ntshe koj yuav yuav koj niag hluas nraug ntawd no ua cas koj ho tsis yuav? Koj niag hluas nraug ntawd thiab koj neb sib tham zoo tag npaum ua cas neb ho tsis sib yuav ho cia li mus yuav tej tug no neb nyuam qhuav sib ntsib tshiab ntawd xwb. Es ntshe nyuam qhuav sib ntsib ntawd xwb es lawv thiaj li tsis hlub koj. Yog koj lam yuav koj niag no hluas nraug uas neb sib sib tham ntawd ntshe nws haj cas hlub hlub koj. Cov neeg lawv kuj sib tw hais li no rau kuv thiab los kuv xav hais tias kav liam no, yuav tsis yuav los twb yuav lawm, ces txawm lawv yuav hais li cas los xij peem, tab sis txog ntua rau tam sim no kuv hais nws tsis pab kuv, hauj lwm ib puas tsav yam nws tsis pab kuv kiag, kuv hais nws thaum twg ces nws cem kuv xwb nkaus. Ces kuv chim chim kawg nkaus ces kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, no kuv tus hluas nraug ntawd nws twb no mus yuav poj niam lawm, twb hnov lawv hais tias nws yuav poj niam, nws yuav tau ib tug poj niam es no muaj hauj lwm ua thiab. Ces nws lub neej los kuj ho ntsiag to lawm, tsis paub hais tias xyov nws lub neej, nws yuav nws tus poj niam ntawd es nkawd txawj sib coj lossis tias nkawd no puas muaj teeb meem li cas kuj paub tsis tau. Tab sis yeej hnov hais tias nws yuav poj niam lawm. Ces thaum ntawd kuv kuj mob siab thiab chim siab kawg nkaus. Khuv xim lub sij hawm nyob rau thaum ntawd ua cas kuv ho tsis yuav nws lauj. Es los ntsib tau nrog rau tus neeg uas yus tsis nyiam, yus xav tias yus lam dag nws xwb. Es dag thiab dag ces txawm cia li tau los yuav kiag lawm. Es nyob li thaum ntawd nws nyiam yus ceev tag npaum es nws ua npaum li ntawd. Tab sis thaum yuav tau kiag hnub tsis ntev hmo tsis ntau tom qab no nws kuj ho tham hluas nkauj. Ces nws kuj ua phem phem rau kuv kawg nkaus lauj, kuv hais tsis tau nws li. Kuv xav hais tias yog yuav tej tug txiv uas nws kawm ntawv ib yam li yus, ces tej zaum nws twb tsis paub txog xaiv lo lus hais tias yuav los ua kom yus tws kev. Tab sis kuv los yuav tau kuv tus txiv no ces nws kawm tiav los lawm ces nws siv kas moos los tua kuv xwb, ces nws siv kas moos los thaiv kuv qhov tom hauv ntej ces kuv yeej hais tsis tau ib los li cas. Ces twb chim chim twb tshuav tuag xwb los mus hais rau hauv kwv tij ces piav tsis tau ib los tseem ceeb. Piav tau tom ntej rau tom qab twb tham tham dhau tag, ob peb hnub yus mam xav tau tias ntuj tshuav lo no thiab ua cas twb tsis hais. Tshuav qhov nws ua li no rau kuv thiab ua cas kuv tsis tham rau lawv. Ces yus twb tuav tsis tau lauj, yus twb tuav tsis tau coj los tham lauj, ho nws ces nws txawj txawj no hais lo lus uas tua yus tuag nthi kom yus hais tsis tau ntawd, ces nws xaiv cov lus ntawd coj los hais xwb lauj, ces yus yeej tsis pom qab hais li cas li, yus hais tias yus tsis tau ua npaum li ntawd no los nws twb ua heev hlo nthe yus kiag xwb. Ces yeej ua tsis tau li cas es kuv cia lam los ua ib lub neej lwj siab ntsuav. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nraug ces tsuas yog hnov hais tias yuav poj niam lawm xwb, yeej tsis paub hais tias nws lub neej zoo li cas. Es nyob li kuv zaj neej neeg lossis tias kuv lub neej kuv muab tham tso tseg li no xwb. Kuv zaj neej neeg ntawm no kuv xav tham muab fij kiag lossis tias muab faj tseg rau saum huab cua no kom nyob nyob ntev mus kom kuv tus qub hluas nraug ntawm no lossis tias kuv tus hluas nraug ntawm no nws hnov los txog, nws tig los mloog txog es nws paub hais tias nws muaj ib tug hluas nkauj los ua ib lub neej es nws lwj lwj siab kawg nkaus. Es tseem nco txog nws, tseem xav paub txog hais tias nws lub neej es nws ua kaj siab, nws lub neej kaj siab los nyuaj siab, tshav ntuj los yog los nag. Es kuv lub neej niaj hnub tam sim no ces yuav mus los ntshe yuav mus tsis taus, yuav rov qab los rov tsis txog. Zoo ib yam nkaus li lub nkoj uas yuav tog yuav nchuav mus lawm xwb. Es nim lam los ua ib lub neej tsaus ntuj nti, ua ib lub neej lwj lwj siab. Ho nyob li ntawm kuv tus me qub hluas nraug lossis tias kuv tus hluas nraug ntawm no, kuv xav paub hais tias koj lub neej nyob kaj siab lug lawm los yog nyob tsaus ntuj nti es koj puas tseem nco txog kuv ib yam li kuv niaj hnub tam sim no kuv seev txog rau koj. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho puas muaj leej twg lub neej zoo ib yam li kuv lossis tias txoj kev hlub rais los ua zoo ib yam li kuv txoj ntawm no? Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws tig los mus koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus ntawm no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv tham tau qhov twg tsis zoo los twg tsis yog los nej sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv. Tsis tas li ntawd, kuv cia siab ntsoov hais tias nej tseem yuav los pab txhawb nqa kuv li dab neeg sab sij huam kwv huam ua ntu zus mus rau lawm yav tom ntej. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj dab neeg tshiab. Thaum kawg nkaus ntawm no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.